Halo guys, kembali lagi di channel The Sudar Goes. Ya, gimana kabar kalian? Semoga kabar kalian tetap baik-baik saja ya. Di video sebelumnya, gue menceritakan tentang perjalanan gue dari Jakarta terus menuju CIKASO. Ya, sekarang di video kali ini, gue mau sharing pengalaman gue gimana gue camping untuk pertama kalinya. Semenjak gue zaman SMP terakhir deh. Tapi kali ini gue harus camping dengan sendiri. Gak sendiri sih tepatnya, gue bersama teman gue dekepiks yang sama-sama juga noob untuk masalah perkempingan ini. Dikit lagi. Tapi sebelum kita nonton, bagi kalian yang belum subscribe dulu channel ini. Dan kalian juga bisa nonton video-video berikutnya dari The Sudar Goes. Bagi kalian yang sudah subscribe, jangan lupa klik tombol like dan share video kali ini biar gue semakin semangat bikin videonya. Oke, kita lanjut lagi ke videonya teman-teman. Enjoy guys. Udah lumayan nih, dikit lagi ya. Yang mana ya? Mantap kan? Nah, ini taruh sini dulu.
udah dibungkus. Matang dulu. Mana jam tadi? Jam 9.56. Keadaan masih belum mengantuk ternyata. Pengalaman pertama untuk camping, jadi mungkin butuh adaptasi lagi, sama mungkin agak kurang apa ya, bantal kali ya, bantal yang lebih proper gitu. Gue tuh pakai bantal ini, bray. Kayak bantal rumahan, coy. Bukan bantal yang proper gitu. Mungkin lebih pakai angin tapi yang agak gembung gitu, jadi leher bisa enak lah. Pengalaman pertama sih, jadi ya. Cuaca udah lumayan baik, nggak terlalu panas, nggak terlalu sumuk. Si dekepiks yang sumuk dia nggak ada ini sih, nggak ada jendelanya dia. Nggak bisa tidur. Oh. Nggak bisa tidur dia, bray. Sama, bray. Newbie wajar. Gitu. Besok janjian sama 2 wheels. Update-nya itu dulu, teman-teman. Semoga bisa tidur. Oke, bye. Ya, teman-teman. Kita mau siap-siap tidur dulu. Sampai jumpa besok. News, bye.